Dapat kelapa segini juga udah uyuhan tuh bos. Tiap hari di sini hujan terus tuh. Sekarang juga hujan lebat banget. Boro-boro yang metik tinggal ngerit aja susah. Belangsaknya minta ampun. Kelapa di kampungnya susah. Di kotanya katanya nggak laku, susah jualnya. Minta naik 100 aja susahnya minta ampun. Kalau di sini di kampung udah tempur-tempur tiap hari naik, udah kayak lelang. Harga kelapa nggak ada pasaran, naik terus tiap hari, udah nggak ada untungnya.